Қайырлы күн, қымбат достар. Мен Ақтөбе қаласындағы Савелий гүлдер салонында тұрмын. Өзім гүл өсірушімін. Өзіме қажетті көптеген әдемі гүлдермен және басқа да флорариум жасауға қатысты материалдарды мен көбінесе осы салоннан аламын. Керемет, сіздерге мен осы гүлдер салонына бас сұғуға кеңес беремін. Флорариумдар шыны ыдыс ішінде өскен осындай гүлдер композициясы. Флорариум жасауға көбінесе осындай суккулентті гүлдер керек. Гүлдерден түрлі композиция жасауға осындай әртүрлі мох тағы басқалары қажет. Мен бұны кезінде Қытайдан заказ беріп алғызатын едім. Мына жер арада түр-түрі екен, керемет. Гүлдерден түрлі композиция жасауға міне осындай шын ыдыстар. Бұл жерде түр-түрін таба аласыз. Савелий гүлдер салонына кірсем, мен бір ертегілер патшалығына кіріп кеткендей сезінемін өзімді. Гүлдердің өзін өсіріп қана қоймай, әртүрлі әдемі композиция жасап, оның қасына мынандай фигуркалар қоятын болсақ, тіпті керемет бола түседі. Және көпшілігі қаладан таба алмайды. Әсіресе флорариум жасаған уақытта мынандай түрлі түсті песок құмдар керек, әртүрлі әдемі түсті тастар қажет. Мен көбінесе міне осы Савелий гүлдер салонынан сатып аламын. Осы дүкенге бас сұқсаңыздар, өкінбейсіз, керемет дүкен.